Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Ժամանակը արագ-արագ կը թռի կոր։ Կարծես անցեալ տարի Զատիկը ըլլար, հիմա նորէն Զատիկի պատրաստութիւն է։ Այս պատրաստութեան ընթացքը ինչո՞վ կը սկսի, գիտէ՞ք։ Բարեկենդանով, չէ՞։ Բարեկենդանը ի՞նչ էր։ Երջանկութեան կեանքի, ուրախութեան կեանքի յատկանիշն էր, որ Աստուած մեզի պահքի սկիզբը կ'ըսէ, որ այս ճամբորդութեան նպատակը երջանիկ ըլլալն է։ Բայց կը մտածէք, որ ինչպէ՞ս կրնայ մէկը երջանիկ ըլլալ, երբ որ միս չ'ուտեր, առանց կաթի սուրճ կը խմէ։ Դեռ չըսեմ ատ սուրճի շուրջի բամբասանքները, գիտես, data analysis կ'ըլլայ միշտ, ով ինչ կերաւ, ուր գնաց եւ այլն։ Եւ մենք ի՞նչ կ'ըսենք նաեւ այս շրջանին, ապաշխարութեան շրջան, որովհետեւ ինչպէս մենք կեանքի տարբեր հանգրուաններու մարմնական փոփոխութիւններ պիտի ընենք, ըլլայ ատիկա ուտելիքի, ըլլայ երբ որ մարմինդ շատ ցաւելու սկսի, բժիշկը դեղ կու տայ, կամ կ'ըսէ գնա մարզանք ըրէ։ Նոյն ձեւով եկեղեցին իր իմաստութեան ձեւով ըսած է, որ այս ընթացքը եօթ շաբաթը խտացուած մեզի հոգեւոր մարզանքի մէջ կը դնէ, հոգեւոր gym-ի մէջ կը դնէ, որովհետեւ մենք ուշադրութիւն պէտք է դարձնենք մեր աչքերուն, մեր բերանին եւ մեր սրտին։ Ապաշխարութիւն ըսածը ոչ թէ տխուր բան մըն է, եւ ասիկա ինչպէս կապուած է բուն Բարեկենդանի հետ, այլ ուրախ բան մըն է։ Ինքը բառը գրաբարի մէջ, աշխարհ բառը ի՞նչ կը նշանակէ, աշխարհել որպէս բայ, աշխարհ առանց հոյի վերջը կամ հիի վերջը, տխրիլ կը նշանակէ, սգալ, տրտմիլ։ Բայց երբ որ կը դնենք ապաշխարել, ի՞նչ կ'ըլլայ, չտխրիլ, չսգալ, չէ՞։ Ինչպէս կ'ըսենք, տաք, ապտակ, ուշադիր, ապուշ, նոյն բառն է հայերէնի մէջ։ Ապը իմաստը անգլերէնի մէջ ալ է, normal, abnormal, նոյն լեզուն է լատիներէնին։ Այսինքն, Աստուած մեզի կ'ըսէ, այս շրջանը չտխրելու շրջան է, այսինքն ուրախութեան շրջան է։ Եւ Բարեկենդանի շարականի երկրորդ տունը մեզի կ'ըսէ, որ ասիկա ուրախ տխրութեան ընթացք մըն է։ Հակառակ իմաստ ունի, չէ՞։ Bright sadness կ'ըսեն անգլերէն։ Անդխրական ուրախութիւն։ Այսինքն, մարդուս եկեղեցին կը հրաւիրէ, որ ինքը որ կը կարծէ տխուր եւ նեղ ճանապարհով պիտի անցնի, եկեղեցին ատիկա ի՞նչ կ'ընէ, իրեն լուացման եւ ուրախութեան կը տանի։ Դուք ձեր օթոն լուալու կը տանի՞ք։ Ատ Shell-ը օթօ լուալու տեղ ունի։ Ասանկ կոճակները կը սեղմես, նախ կը վճարես, անշուշտ։ Վերջը, երբ որ պիտի մտնես լուալու օթոն, ասանկ նեղ տեղ մըն է, չէ՞։ Կ'ըսէ, կեցիր, հիմա քիչ մը քշէ, եւ վերէն կը սկսի ջուր իջնել սկիզբը։ Ասանկ աղուոր, աղուոր, աղուոր ջուր կ'իջնէ, դուն ալ ասանկ աչքերուդ կը թռի, բայց պատուհանի ետեւն է։ Վերջը կը սկսի օճառ իջնել, հա, օճառէն յետոյ նորէն ալ ջուր կ'իջնէ, եթէ լաւ վճարած ես, քովերն ալ կը լուան, հա։ Եւ վերջը ի՞նչ կ'ըլլայ, ասանկ բան մը, հով մը կը զարնէ վրան, որպէսզի չորցնէ։ Հիմա ատ տեղը նեղ է, բայց արդիւնքը ի՞նչ է, մաքրութիւն, չէ՞։ Օթոդ պսպղուն կ'ըլլայ վերջը։ Նոյնը ապաշխարութեան շրջանն է, որ մեզի կը կանչէ ըսելով, որ պէտք է քիչ մը նեղնանք, հա, որը ուրախարար նեղութիւն է, որովհետեւ լայն ճամբան ո՞ւր կը տանի, դժոխքի կը տանի, կ'ըսէ Աւետարանը։ Ատոր համար ասիկա այդ շրջանն է, որ մենք յարատեւ կու գանք եւ հոգեւոր ուրախութեան շարականներ կ'երգենք։ Միւս հակասականը, հիմա եթէ կ'ըսենք շարականները ուրախարար են, եթէ նշմարեցիք, ամէն ժամերգութիւն ինչ որ կը երգենք, բառերը մեզի կ'ըսեն ինչի մասին։ Հա՞։ Լատիներէն կ'ըսեն lex orandi, lex credendi, ինչ որ կը երգեմ կամ կ'աղօթեմ, ատոր կը հաւատամ։ Մենք կը հաւատանք, չէ՞, ինչ որ կ'աղօթենք, ատոր համար ամէն անգամ հաւատամք կ'ըսենք, ամէն անգամ մարմին տէրունական կ'ըսենք, որ Տիրոջ մարմինը խորանին վրայ է։ Եթէ նշմարէք Արեւագալի ժամերգութիւնը, սկզբի բաժինը որու մասին է միշտ։ Ճգնաւորք Աստուծոյ, Աստուծոյ ճգնաւորներ, նահատակ պանծալիք, պանծալի, նմանելի նահատակներ, մարտիրոսք ցանկալիք, մէկուն որ կ'ուզես նմանել, այդ մարտիրոսը, գովելիք աշխարհի եւ կամաւոր պատարագ, ասի յորդորակի առաջի չորս տուներն են։ Այսինքն, Աստուծոյ ճգնաւորներու մասին է երգը, նահատակներու մասին է երգը, մարտիրոսներու մասին է երգը եւ կամաւոր պատարագներու։ Եւ ինքը մէջը նաեւ աճ ունի, հա։ Որովհետեւ մենք ասիկա երգելով կ'ըսենք, որ մենք կ'ուզենք նմանիլ ճգնաւորք Աստուծոյ, Աստուծոյ ճգնաւորներուն, որը ինչ կ'ըսէ, որ ժառանգորդ երկնից արքայութեան, ով Աստուծոյ ճգնաւորներ, ժառանգորդներ երկնքի արքայութեան, որ անցաւոր այս կեանքին, այս կեանքը փոխանակեցիք եւ անոր տեղը անանց բարիքներ առիք, որ չանցնիր այդ բարիքները։ Տիրոջ քով բարեխօս եղէք եկեղեցւոյ զաւակներուս համար։ Պանծալի նահատակներ, երկնաւոր Հօրը սիրելիներ, որ Քրիստոսի հետ մկրտուեցաք, ձեր արիւնով խաչի մահը յանձն առիք։ Տիրոջ քով բարեխօսեցէք եկեղեցւոյ զաւակներուս։ Ձեր արիւնովը մկրտեցաք։ Ինչո՞ւ կ'ըսէ, որովհետեւ առաջի չորս դարերը եկեղեցին մշտական հալածանքի մէջ էր, Հռոմի մէջ, Ափրիկէի մէջ, ամէն տեղ։ Եւ երբ որ մէկու մը կ'ըսէին, որ խոստովանի, որ կայսրն է թագաւորը, ի՞նչ կ'ըսէր, ոչ, կ'ըսէր, Քրիստոսն է թագաւորը։ Կամ կ'ըսէին, եկուր Ափոլոնին, աս մեծ ռազմի աստծուն, զոհ մատուցէ մեզի հետ։ Ով որ կը մատուցէր, թուղթ մը կու տային ի միջի այլոց, կ'ըսէին, որ ասիկա մատուցեր է, մեզմէ է։ Ով որ չէր մատուցեր, կը բռնէին, կը բանտարկէին, ունեցուածքն ալ ձեռքէն կ'առնէին, իրեն կամ կը նետէին բանտ, կամ առիւծներու բերանը։ Այսինքն, իրենք իրենց արիւնով վկաները կ'ըլլային։ Հիմա մեզի մէկը չի բռներ, առիւծներ ալ չենք տեսներ, ուզենք ալ տեսնել, պիտի վճարենք, երթանք գազանանոց ամէն տարի, չէ՞։ Ինչպէ՞ս արեամբ նահատակ պիտի ըլլանք, կամ ինչպէ՞ս ճգնաւոր պիտի ըլլանք, որովհետեւ ասոնք սկզբունքներ են, որ մը պարզ երիտասարդը կը նայի, կ'ըսէ, որ ասի հին բան է, ինչպէ՞ս կ'ըլլայ։ Անգլերէնի մէջ discipline բառը կայ, կարգապահութիւն, որը կու գայ, discipline բառը կու գայ disciple բառէն, disciple կը նշանակէ առաքեալ, ղրկուած, չէ՞, յատուկ նպատակի համար ղրկուած, որոնք առաքեալներն էին, եւ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ. «Ես ձեզի ղրկեմ, դուք ալ գացէք, մկրտեցէք», եւ իրենք ալ պէտք է հաւատքը շարունակեն, իրենք ալ առաքեալ ըլլան։ Ուրեմն, Մեծ Պահեաց շրջանը այդ դիսիպլինով ընթացքը ունենալն է, որպէսզի մենք ի՞նչ ըլլանք, կամաւոր զոհեր ըլլանք, կամաւոր պատարագներ, որու մասին Պօղոս առաքեալը ի՞նչ կ'ըսէ. «Կ'աղաչեմ, եղբայրներ, դուք ձեզի որպէս ապրող, կենդանի զոհ մատուցեցէք Աստուծոյ»։ Եւ ասիկա ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, մեր կամքը սահմանափակելով, որը նորէն այսօրուայ մշակոյթը ի՞նչ կ'ըսէ, կամքիդ ազատութիւն տու, անձդ դրսեւորէ ինչպէս որ կ'ուզես, realize yourself, you do you, երիտասարդները կ'ըսեն, չէ՞։ Այսօր ամէն գործիք ունինք, որ մեզի կը ներկայացնէ, մեզի ցոյց կու տայ։ Մէկ հատ բացէք այդ TikTok-ները եւ WhatsApp-ները, տեսէք ինչեր կ'ըլլայ։ Ամէն մարդ դերասան է, ամէն մարդ ռեժիսոր է, ամէն մարդ կարծիք ունի, որովհետեւ աշխարհը խելացի է, հա, մեր վրայէն սահմանը հանելով կ'իշխէ մեզի։ Շատ խելացի են աս մարդիկը, որովհետեւ սատանան, ինչ կ'ըսէ Պօղոս առաքեալը, կրնայ երեւիլ լուսոյ հրեշտակի նման։ Եւ ինչ ըրաւ նախ Եւային, ըսաւ, աչքին հաճելի էր, չէ՞, հաճելի էր, որպէսզի ձեռքը մեկնէ, նոյնպէս այսօրուայ պատկերները եւ միտիան շատ հաճելի է մարդուն աչքին եւ պարապութեան մէջ կը տանի։ Ուրեմն եկեղեցին կ'ըսէ, որ ոչ, մենք մեր կամքը պէտք է սահմանափակենք, որովհետեւ ամէն անգամ Հայր մերի մէջ ինչ կ'ըսենք, եղիցի կամք քո, բայց վերջը կ'ըսենք հաճիս աս, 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 աս։ Բայց երբ որ կ'ըսենք եղիցի կամք քո, կ'ըսենք, որ իմ կամքս չէ որ պիտի ըլլայ, ես կ'ուզեմ քու կամքդ ըլլայ։ Հիմա պզտիկները այս շաբաթ տունն են։ Ամէն ինչ կ'ուզեն իրենց ուզածով ըլլայ, չէ՞։ Երնէկ մէկ շաբաթ ալ տուն ըլլայինք, TV առջեւ նստէինք եւ այլն։ Բայց եթէ պզտիկին ձգես իր կամքը ըլլայ, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Վաղը ոչ դպրոց կ'երթայ, վաղը ոչ գործ կ'ուզէ ընել եւ չի աճիր, որովհետեւ ամէն աճ, զարգացում կամքի սահմանափակում պէտք է։ Ով որ կ'ուզէ դպրոց սովորիլ, ով որ կ'ուզէ դրամ շահիլ, արհեստ սովորիլ, չի կրնար ուզածի չափ պառկի եւ ուզածի չափ ուտէ։ Ատոր համար Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, որ մենք ինչ ենք, աթլեթիկ վազողներ ենք, հաւատքի պատերազմը վազեցինք, պէտք է վազենք, հա, կը խօսի այդ սպորտսմենի լեզուով։ Ուրեմն մեր կամքը սահմանափակելու մէջ ուտելիքը չէ առաջինը, որովհետեւ շատերս ուտելիքը ասանկ կը մեծցնենք, ուտելիքը կարեւոր է, ոչ թէ առաջին չէ, առաջին չէ, բայց կարեւոր է, որովհետեւ մէկ հատ նայեցէք, ուտելիքը մեր կեանքի շատ հարցը կը որոշէ։ Տեսէք, մենք մեր ժամերը ինչպէս կը դասաւորենք, ճաշի ժամ կ'ըսենք, երբ ինչ այսինչը պիտի ուտենք, երբ քով քովի պիտի գանք, ով ուր պիտի երթայ, ինչ պիտի ուտենք, ինչ պիտի ունենք, մանաւանդ մամաները, մաշալլա, շատ կը պատրաստեն, հայ մամաները, չէ՞։ Ուտելիքի մէջ մեր ամէն զգայարանները կ'աշխատին, նայեցէք։ Միտքը, որ ինչ պիտի ուտէ, աչքը, որ ինչքան հաճելի է այդ ուտելիքը, քիթը, որ պիտի հոտոտայ այդ ուտելիքը, բերանը, որ պիտի համտեսէ այդ ուտելիքը, եւ անշուշտ ձեռքերով կը բռնես եւ կ'ուտես, հա, պատառաքաղով կը բռնես, բայց հասկցաք ինչ ես ասում, պիտի բռնես։ Ատոր համար Աստուած կ'ըսէ, որ պահելու սկզբունքը քու կամքդ պիտի չըլլայ, այսինքն, առաջինը ուտելիքի վրայ, երբ որ օրինակը դրաւ, որովհետեւ ուտելիքը շօշափելի է, ուտելիքը զգացական է։ Եւ ատոր համար, երբ որ ծառի վրայ արգելք դրաւ Աստուած, Ադամին եւ Եւային ըսաւ չմօտենաք, ուտելիքին դրաւ, որովհետեւ երեւելի էր եւ շօշափելի էր։ Ըսաւ պիտի չուտէք, ոչ թէ որ խնձորը գէշ բան մըն էր, ոչ, պահոց էր խնձորը, չէ, չէ, բայց իր կամքէն դուրս ելնալու մասին է խօսքը։ Այսինքն, նայեմ, ասոնք կը հնազանդին ինծի, կամ պարզ ամէն բան ձրի առեր են, կը վայելեն կոր, վրաս կը խնդան։ Նոյնը մենք կ'ընենք մեր զաւակներուն։ Մենք ամէն ինչ կու տանք, կ'ուզենք ջանք ընել, որպէսզի իրենք ալ կրնան վաստակել։ Ուրեմն, պահքի ընթացքին սահման պիտի դնենք մեր ուտելիքներուն։ Յովհաննէս Աւետարանիչը կ'ըսէ. «Որեւէ մեղք, որ ձեզի կը յաղթէ, դուք ծառայ էք այդ մեղքին»։ Եթէ այդ Coca-Cola-ի գաւաթը չես կրնար կոր կառավարել, դուն ծառայ ես ատոր։ Սուրճի գաւաթը չես կրնար կառավարել, դուն ծառայ ես ատոր։ Որովհետեւ եթէ տեսանելիներու վրայ մենք սահման չդնենք, անտեսալիները, որը ի՞նչն են, մտքերը, որ մէկը չի տեսներ, խօսքերը, որ շատ դժուար է կառավարել, երբեք պիտի չկրնանք կառավարել։ Ատոր համար Յովհաննէս Ոսկեբերանը կ'ըսէ. «Եկէք ծոմ պահենք ոչ թէ միայն թռչուններէ եւ ձուկերէ, այլ նաեւ իրարու խածնելէն։ Ի՞նչ օգուտ, որ ձուկ եւ հաւ չես ուտեր, բայց եղբօրդ միսը կ'ուտես», կ'ըսէ։ Անոր համար նախ եւ առաջ մեր սրտին վրայ պէտք է կամքը Աստուծոյ դնենք, ըսենք, որ Տէր, այս ընթացքը դուն սահմանափակէ ինծի համար։ Առտու պիտի ելլենք աղօթքով, չափաւոր պիտի ըլլայ մեր ուտելիքը, եթէ մեր մարմինը եւ կարողութիւնը կը ներէ, օրուայ որոշ ժամերին ծոմապահութիւն պիտի ընենք, ըլլայ ատիկա մինչեւ կէսօր, ըլլայ ատիկա մինչեւ ժամը 2, եւ մնացած օրը թեթեւ պիտի ըլլայ։ Եւ մեր կեդրոնացումը ոչ թէ ուտելիքէ հեռու ըլլալու վրայ պիտի ըլլայ, այլ Աստուծոյ վրայ պէտք է ըլլայ։ Որտեղ երբ որ մարդս միշտ կը մտածէ ուտելիքի հեռու, ուտելիքը կը տիրէ իրեն, այլ հակառակը Աստծոյ վրայ պիտի ըլլայ, իր շնորհի վրայ պիտի ըլլայ, Սուրբ Գիրքի վրայ պիտի ըլլայ, որպէսզի Աստուած իր շնորհով, ի՞նչ կ'ընէ Աստուած, երբ որ կու գայ մեր շնորհը մեր վրայ, ուտելիքի կարիք ալ չենք զգար, որտեղ ի՞նչ կ'ըսէ, իր շնորհը բաւ է ինծի, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, ատի կ'ըսէ, որ շնորհը նաեւ մեր սրտերը կը պահէ։ Ուրեմն Աստուած զօրացնէ ձեզի ձեր պահեցողութեան մէջ, շարունակաբար աղօթենք, որպէսզի ոչ թէ մեր կամքը կատարուի, այլ Տիրոջ կամքը կատարուի, որը բարի է թէ մեզի եւ բոլոր արարչութեան համար։ Որով օրհնեալ էք յաւիտեանս յաւիտենից, ամէն։